Nyang peutama, pat beda akikah ngon kurban, dua jih nyan perbedaan jih. Meunyoe akikah, nyang tujuan pokok dari akikah adalah untuk aneuk miet. Untuk aneuk miet nyang ban lahé. Ya. Hai nyang pahala akhirat teutap na. Man fadilat daripada akikah, meunyoe untuk keu aneuk miet, meunyoe aneuk miet nyan carông, na lôn teumé hikmah jih, aneuk miet nyan meutamah carông. Meunyoe aneuk miet nyan ngeut, gadôh ngeut bacut. Nyang meunan jih. Ilôn dua boh khusi kurban, ngeut ileugom, meunyoe hana, akikah, dua boh. Ngeut ileugom, meunyoe hana akikah leubeh brat lom. Nah, ka. Sehingga tuleueng daripada akikah han geubi cang-cang, han geubi tek-tek. Nyang keu talheueh-lheueh mantong, talheueh bak teuôt, talheueh bak phai, tuleueng reuthok bak meukrek-krek keudeh meunan. Keupeue? Nyan tafaul akikah nyan. Lagée nyan bak adat hana kasat meunan di. Nyoe lagée tuleueng kaméng akikah sinyak nyoe. Hana anco. Göt meunan beugöt tuleueng, bék rapo-rapo tuleueng. Ya, nyan keunan tafaul. Ha, jadi bék tatek-tek, talheueh-lheueh mantong. Ha, hana jeuet pajoh pih. Taya ureuëng nyang jeuet pajoh. Ha, ya. Dan singoh aneuk miet meunyoe hana taakikah beungéh. Beungéh. Didenda sampai uroe akhirat. Itanyoe na meuteumé syafaat bak aneuk teuh. Bila aneuk nyan meuteumé teumpat nyang jroh bak Allah, singoh geutanyoe ureuëng syiek meuteumé syafaat, bantuan daripada aneuk. Tapi karena hana taakikah, didenda teuh, hai tem. Nah, meunan deh. Denda. Nah, kaya beuna akikah. Ya. Beungéh. Hai meunan tapeugah. Tapi dia beungéh hana. Meunan keuheundak Allah, harôh bantu teuh. Nah, singoh uroe akhirat. Harôh dibri syafaat keu geutanyoe. Hana taakikah ya ubeut. Akikah ya peue uroe keutujôh. Lagée-lagée uroe peucicap, uroe keutujôh. Tujôh peurtama halangan, tujôh keudua uroe 14. Halangan, tujôh keulhée uroe 21 jih lahé. Tujôh, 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 tujôh teuma. Kon han jeuet uroe laén, nyoe nyang afdal jih. Nah, ka balek jih hana taakikah, nyan meumina hak keupada droe. Meumina tugas akikah keu lé ateueh geutanyoe ureuëng syiek, ka meumina keupada droe jih ka balek. Ha, jadi droe ialah si akikah, hai meunyoe na mampu. Ya. Taneusie lé geutanyoe watée rayeuk, soe lakée idin bak jih. Sabab nyan keu lé hak tanyoe. Soe lakée idin bak jih. Ha? Hana lakée idin bak jih, ka sampai maté jih, baroe seunujoh maté tasie. Nyan peukri. Nyan keuh lagée kurban. Tasie kurban keu ureuëng nyang ka meuninggai, meunan cit tasie akikah keu ureuëng nyang ka meuninggai deungon hana wasiat, peundapat nyang kuat, han sah, nah, kon hareuem, han sah. Cuma ka keu pajoh-pajoh mantong lam dua longkot. Ya, maka. Ka. Kurban, dapat beda bunoe. Ya. Kurban, tuntutan keupada ureuëng nyang ka balek. Ya, hana geutuntot geuyue sie bak geutanyoe keu aneuk miet nyang gohlom balek. Meunyoe akikah geutuntot bak geutanyoe ayah ngon ma untuk sie keu aneuk miet nyang gohlom balek, artinya aneuk miet lahé. Meunyoe kurban hana geutuntot bak geutanyoe ureuëng chik untuk sie kurban keu aneuk nyang gohlom balek, hana. Kon han jeuet, hana geutuntot, bila taneupeulaku jeuet. Ha, tasie kurban keu aneuk mantong ubit, jeuet. Tapi bék teucok traji. Ata geutanyoe. Péng geutanyoe tabloe kaméng, sie kurban keu jih, taniet keu jih. Jeuet. Tacok ata jih, han jeuet. Gohlom keunong jih sabab. Ya. Ha, kemudian, na dua macam geutanyoe. Ha, meunyoe hana taakikah, jeuet tasie kurban. Ha, lam meunurot lôn kalon-kalon kitab, hana ro syarat sie kurban beuna akikah ilée, nyan hana. Hana syarat nyan. Jadi, meunyoe hana syarat nyan, jeuet. Takot akikah ilée, hana takurban atau takurban ilée, jeuet, nyan teuseurah bak geutanyoe.